السلام عليكم دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال ما. دوستانی عزیزی ما، کسانی که تا حال فکر کرده استین که در اتمی کورک نمیونه، علاقه تو وقتی فکر کنین شما زمان دیگر اولیکو خوشو نگرفتم. از جمله ما اولیکو مولی دادست نگرفتم، نکی در لیچن کابینیت گذاشته گیر، نصیب مغی که نیاد دارم که بسیار تر شبه با بگیرم و کیروی نشون تیم تونا، نمیخوام که چیزی دروغ نشون تیم تون. انا برای همی دوستانی عزیز، شما میدونه که ما دروغ توصیه نمیکنم، قصد ما تعریف کنم. Хаматона дават мекном барой кор ба ширкати Атоми. Корейская косметика. Бехат косметика и хуб дура. Ай сих боло. Бувар мекнен ма магазин ча йофтун. Ана кореянка хдыш. Ай корея бор заказ мекна. Ами Атоми профсоюз да ольда и бора адзен нага мезаде. Ворора мега ину хал бувар мекне кимата не ки харидеся. Нестан на заказ мюра. Ай бар мюа ки бехат сифати борош хубай. Вай косметика я оройчи надорам зохто на хшрукне. Не. Косметика я ки рутон... Чхэ бугум. Оржан пайду на мекна. Хлоса лифтинг эффект хам хели. Уман дыхтарако. Агар хой хам рови мокор кадан. Ракаму даруй экранай. Бнависен. Хам май кура ма хушлуш мода мефамону. И команда я хыдмай. Ракаму я хыдмонай. Дустони азиз да ичя, чхеле чан бур гуфтум, хариди бисьор нестай, да шаш мог як бур харид мекни да и ширкат, балотон на месузо, ай звани хон на мегалте, бо чан озу хо дура, динамара гуфтан, ана просто вайра перевод кадан да кор, бадмаш муда мегум, бо бисти дыйм да, Узбекистан да и филиале и корхуна кшода ге, чизе медоне ки Узбекистан да кшода ши, кам тарпас Таджикистан да меша. Неки дыхтаро шумо бояд ай хози алакай регистрация шавен, кора омузе оянда да шумо да бехат осон. Ана дыхтарако магазине ки ма йофтум да шахри Душанбе, хели магазин чан таб да як тахам не, да и бура ма отдельни видео мекнум дыхтарако, ана хози раш да касоне ки мехой махсулоти бо сифат, воқиан ба нархаш мусоид харидори кнен, ёки дар хами ширкат регистрация. Такне рақамои WhatsApp да бунависе кора хушро мефаҳмонем тон ягон чи плаки нест ай на регистрация нафаҳмондан ама чи беплай ва интихоби кор карданам да дасти шумо ай маҷбурӣ нест ай Дустони азизи ма, дина ма концерти наврузи ра монда бдам, ва гуфтум ки каси агар хоха давомша, каси бисио гава сават кина ки хоха давомша мон, мемонум бисио ра нависан хоха пай хоча давоми ам концерти кадама мон, у хай дига несте, хай мемонум тон тамошо кне, тамошо его фаругад, ва касони ки фикр мекне ки и хами йо дина хай, не, и наврузи ай бисия кими мартай, концерти пешара, ва чан та видео кынай, дустони азиз киш мо маджбурам, бояд вайра тамошо кне, барик ма вайра запис кадаги. پس ای رمضان گرچه آدایا پدپیشیک ما افتاد بوده پای خوشیت ویدیو تا همشه پر تو که رنگی اصولا نشو وکی با حق قرارت شپا کت کنن نکشی مو تماشو بینو ماش مورا گفتم که ما اوجه سیستم های دیکتاتورا دا گذاشته گیم چیزی فورا ما ویمو گالچکا میکنم محکولی دیل ما کامنتای داشت دیگرشا اودالیت میکنم تو همه که وقت دا کانالی ما ازودی بایان بود ای سپاس میدونی بازی جنگ جانجولو Озоди байон тамом ахкам шед. Дига шумо га безед навсе, ва сера оно наме броя, барой ки фильтр да мерава. А пештар, прямой хама коментарио ме бромада. Ма шумо да бехат озоди бисьор додум, бисьорио тамома гзаронде рафтен, неки каса ки холя кати муай, коментарио ме броя. Публикация бешава. Thank you.
خدمی خوربون کفتوبی بلند بزنیم تشکری زیاد تشکری زیاد رحمتی کبان به شما برادرو اگر اگر باید من نفهمیده باشین خیلی ایده بخشیش دارم اقصد خیلی نمیفهم شما اکشون من سکی که یه لحظه خرسندی مونانی اما ما نمونیم دایری دنیا با میگم که مردم توجیک مردم غریب برای شما اینومی خودشون به دستی ما هیچ خیلی اوپسی میگم سلام روی کرد اونجا در همه جمعه که رفتی با سلام شما میگم مقصد که کجای در باشه سربلان باشه تنسیت باشه آمدیس خیلی دوستانی عزیز در جا بایی مردک افتوگراف هم میدوده یافش رو که افتوگراف پرسیدیستیانو دامو مرم تیرست نشد که کمی نمیسته باشه افتوگرافش در خیلی با با سرات گفتن همه کسا فاناتیکوش کاروچی قدیر فاناتوش بعد دوستانی عزیز ما قدیگه نشیدیم همی تمام کرد ما برو اومدیم خیلی پرابلوکا کده اومدیم در فیخونوی اوچان افتیم یا بریم اوچان خوار گیریم بینه چخه شهر خشرو کدیم با استقبالی نوروز خیلی همه خشرو فرسان ایری میلیون پرازنیکو و در راه با مرشه را دیدیم نایی رئیسه را چی سادی در را؟ خوابت میبینم خیلی آدم ها گفت زده سم برای رفتنگ یخی در راه دیدیم با ای کجای اومده استبده خیلی مندارین چی که خریدیم چیزونی مندارین هم تموم شد بگیم اخیروش هم میخریم ده بگاش دسته ساعت پنج دسته رفتیم خونه اوچام خبر گرفتیم غریب نداشتیم ویدیو نکدیم خلاصه همی کتی نوروزی من تمام شد دوستانی عزیز خونه اومدیم اما تو دوستانی عزیز روزی خوش من شریفی رمضان باید بردیکم برای خوشا خیلی تو ویدیوهای آینده